No na. Ua yog. Hnub no ib tug aib hawj tuaj ntxuav tsheb. Khwv kawg na. Khwv kawg tiam sis mas hmoov tsis zoo txim qaug thiab. Thaij zoo nraug neb twb pom ua noom los na, kwv tij na. Seb os, yuav qaug thiab. Tsis tau li. Ntxuav tsheb mus tau na, tsheb cav na. Tus phaj, tus ntxuav tsheb. Lub ntawd kub kub na, nws tes yog cov na tsis li mas nws maiv tsis zoo na. Tus tij Hmoob Thaum lawv hla dej tid tsis paub thawj lawv hla dej os. Hnub no yog hnub dab tsi koj ho tuaj ntxuav tsheb na? Hnub no hnub mas lawv thais thib ib. Ntxuav tshiab tshiab ces tsam ces tau mus thauj hluas nkauj no na. Kua no nej muab hu kua dab tsi? Koj ces cov kua nplaum mas. Hle koj lub kaus mom tsev mas. Khwv khwv lam ntau. Peb tuaj nram hav dej no tsis muaj ntxov thoob. Ob leeg mas thiaj ntxuav tau sai os. Ua neeg cawv zog yog koj ua nej ntub Hmoob tag, dawb hlo tuaj. Dej ntsa iab xwb na. Tiam sis muaj ntsis nruj, tsis ntshav zoo nkauj. Nws tias nws ntog. Tom kawg le tom no le tom u xwb na. Tseem ntxuav tshaj yus thiab os. Rau qhov mas yus tej thaum yus da dej mas twb tsis nco txhuam txhia qhov chaw, ntxuav tsheb mas xuas tes plhws zoo li zoo, tes plhws tseem txhuam tshaj yus thiab na. Ua tim no twb tau tau li twb tsis ntub ne. Txuam kiag no li twb ntub si os. Tsis ntub los yus plhws kiag, ntub kiag. Ob tug phaj, ntub kiag quav ncaug tso xwb ces. Hnub no xyov yog hnub dab tsi, cas ho tuaj ntxuav tsheb nram hav dej no. Thaij movie tav no ces tsis kws ntxuav tsheb, yuav tuaj ntxuav tsheb thiab na. Kho siab kawg na, tsoom kwv tij na. Hnub no ces mus ib hnub los mus saib lawv dhia kaus ces mus ib hnub los ces sab sab neeg ces los ces muab tsheb ntxuav rau mam li mus nram tsev na. Koj lub tsheb cav no koj yuav tau pes tsawg xyoo lawm? Kuv yuav tau ob xyoos os. Xyoos thiab. Tseem tshiab thiab no yog. Ob xyoos tiam sis muab toj siab xwb ces qhov sib qhov hnyav los muab nws uv tag nrho tib si. Yog yus mas ntshe yus twb tuag thiab yog. Yog pob tag. Qhov sib qhov hnyav los tso thaum nws lub nraum qaum tib si. Yog ib tug nyab, yus muab Khwv nyob ntshai twb khiav lawm tais tsis yuav yus thiab los yog khiav mus Suav teb os. Tiam sis mas ib tug nyab no, yog yus yuav tau yus tsis khwv hom no ntshe nws tuaj khiav thiab os. Ho yog yus khwv dhau yam lub tsheb no ntshe tuaj khiav ib zaug thiab. Yus mas yeej khwv tshaj lub tsheb no thiab na. Tab mas tiam sis tsis hnyav xwb. Lub tsheb tsis paub hais lus, tsuav yus muab nees nkaum txhiab nyiaj rau hauv xwb ces lub tsheb no mas peb plaub leej ces nce toj xu ib maiv kub lawg los yuam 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 yuam. Tuam li tuam tuam li tuam lawm. Lub tsheb no na nws mas lam thauj hnyav xwb, yus mas khwv tshaj, nruab hnub khwv tsaus ntuj khwv huv na. Yog txoj kev xwb na. Qhov tij no mas nws mas nruab hnub nws lam khwv xwb, tsaus ntuj nws yeej tsis los khwv li na. Hmo ntuj yog koj mus ces koj nws tsis khwv koj mus tua taw mos. Yog nws tsis, thaum yus khwv ces nws twb su thiab lauj. Koj tsis kom mus twb koj pom nws mas nws yeej txhua lub sij hawm os. Qhov no ces peb tuaj txog no ces liaj los siav na. Cov liaj no ces tshuav kiag li rau xya hnub los yog plaub tsib hnub los yog kaum tawm hnub tej xwb ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj sau coj mus noj lawm na. Ub, siav tas li lauj, daj rhuv xwb. Yus cov ces tav no ces tseem ntsuab ntsuab xwb. Zoo nkauj tiag tiag teb chaws no, nyob ib leeg mas ntshe kho siab heev os. No na, ob tug phaij, tus kwv tij tab tom ntxuav tsheb kom zoo zoo ces mus thauj hluas nkauj thiab tsis txaj muag no na. Qhov tiag mas lam hais li ntawd tiam sis mas ntxuav kom huv mus thiaj li os. Dej, cas lub sij hawm no dej tseem loj luaj na. Ntxuav ib lub tas ces sib pauv ntxuav no na. Vim rau qhov tias tas neeg kho. Khwv kawg os. Saib nawb, tus aib. Moo toj siav ces tus dej no kuj loj thiab tiam sis mas cas lawv tsis ua choj li ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus laus tus hluas los yeej tau hla li no na. Saib mas khwv heev os, rau qhov hais tias dej loj dhau ces hla, saib kiag ces hla kuj tsis tau thiab na. Tus txiv no kuj laus tsawv thiab, tiam sis mas tsis muaj choj ces kawg hla li no xwb na, tsoom niam txiv. Tsis hla li no ces tsis tau li no na. Pab, txhob mam nkag. Twb muab seb muab pob. Nyob rau teb chaws no ces tsis muaj tsheb loj caij ces lawv caij tsheb maum taus xwb na. Dej no mas ntshiab zoo tiag na, ntshiab sib pab pem ub los xwb. Tuaj pem twb tuaj na. Khwv kawg na. Tiam sis mas tsheb qias neeg dhau ces yuav ntxuav. Laib os, lam. Xyoo.